Kanta para kadigdi kakabsat tayo nga OFW nga naaanos. Nagrigaten biag iti OFW, agmalmalem magtrabaho, aglaba ken nagluto, agaw awir iti ubing nga nakulitan na palalo, kasla bagi payen ket sumuko. Narigat launay mayadayu iti pamilya, isutin number one dayta, homesick akun kunada, ngem para iti pamilya, kayang-kaya mi dayta, tapno sumaya at ti masakbayan da. No daduma mapuyat, gapot kadu iti bisita, adu ti mainawan, malabaan ken warada, kakaasi kami manen, numalpas ti paskenda, aglalo awan itida nga hadiah. Maragsakan kami met, no pa nagsusweldo, tajay puyat ken rigat, dolyar iti kasukat, ngem mapagbibiitain kami padala, resibo nakapurpuraw ti kasukat na. Nagrigaten biagi ti OFW, agmalmalem magtrabaho, aglaba ken nagluto, agaw awir iti ubing nga nakulitan na palalo, kasla bagi payen ket sumuko. Narigat launay mayadayu iti pamilya, isutin number one dayta, homesick akun kunada, ngem para iti pamilya, kayang-kaya mi dayta, tapno sumaya at ti masakbayan da. No daduma mapuyat, gapot kadu iti bisita, adu ti mainawan, malabaan ken warada, kakaasi kami manen, numalpas ti paskenda, aglalo awan itida nga hadiah. Aglalo awan itida nga hadiah. Don't forget to subscribe my YouTube channel and follow my FB page. Thank you.